el sonido. Vamos a los graves, y los graves hay que llevarlos al centro o bajarlo un poquito para que el altavoz no sature. Y lo siguiente es, nos vamos a los agudos, que son las frecuencias de medios y agudos, las frecuencias de las voces, las guitarras, etcétera. Hay que subirla prácticamente al máximo. De esa manera vamos a subir la escena y vamos a tener unas voces mucho más claras y mucho más nítidas. Aquí os he demostrado con solo 2 tics de bajar graves y subir agudos que tu equipo, tu sonido, tu coche de origen suene mejor.